Tang hiwui aming makathei leisākha ina hithāda hāngmige. Hi kongsang hi hina haophok chine. Hili kazak da hoi. Chapa katetenao hina kazaira, kachara eina khoplaga ruikhuida khalei hi kazak da hoi. Hina haophoke kongsang hi. Kazak hi mathākha kongsang hi mathāye. Kazak hi mamathākhava, mazak katheibingna zakhaiakhava, kongsang hi mamathāmane. Chieina hina kasaine. Hili kachara eina zangda khalei hi kasai da hoi. Kala hina khayingne. Ya, hili khaying da hoi. Kala hi kasaine. Hina kongsang. Hina chamthei. Hina kasaine. Hina khayingne. Hina sārakhui. Sārakhui eina semhaoda sārakhui da kahone. Hi kongsangne. Hiwui angachaili cha katetenaona zangda khaleibing hili chamicha da hoiye. Hila sārakhuine, hi khayingne, hi kongsangne, hi khayingne, kala hila sārakhuine, hibing hina kasaine. Saikora hi cha akhakhanaobing katonga hi ngarumlaga ruikhui kahai chili kongsang da aja Tangkhulna khayākalāk eina shichinda khalei shanaobingwui aman saklāk kahaiya ngachān sāri kongsang da semkakhuine. Hili kongsang da hoi.